Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Hnub no yog hais tias koj yog ib tug phooj ywg tseem tsis tau txais tus Tswv Yexus los ua koj tus Cawmseej kav koj lub siab, kuv thov caw koj hnub no los cuag tus Tswv Yexus. Hnub no yog hais tias peb yog ib tug nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv tshiab, los yog peb yog ib tug ntseeg Vajtswv tau ntau lub xyoo, txoj kev nyeem Vajtswv txoj lus yog ib qho tseem ceeb heev rau peb txoj kev ntseeg. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus muaj cov koob hmoov tshwj xeeb uas Vajtswv npaj tseg rau cov uas ntseeg Vajtswv. Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus Henplais tshooj 4 nqe 12 hais li no hais tias, rau qhov Vajtswv tus uas muaj siab nyob, nws tej lus tseem ceeb thiab muaj kuab kawg li. Tej lus ntawd ntse dua rab ntaj ob sab ntse, nkaug mus txog nruab plab nruab plawv, nruab nqaij nruab txha. Tej ntawd paub tej uas neeg xav thiab paub neeg lub siab huv tib si. Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau ntawm Tshwm Sim tshooj 1 nqe 3 hais li no hais tias, cov neeg uas nyeem phau ntawv no, cov neeg uas mloog tej lus Vajtswv qhia no thiab ua raws li cov lus uas sau tseg rau hauv phau ntawv no, cov ntawd yuav tau nyob kaj siab lug, rau qhov twb yuav txog lub sij hawm uas tej no yuav muaj tshwm los. Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau ntawm phau Ntawv Nkauj tshooj 119 nqe 105 hais li no hais tias, koj txoj lus zoo ib yam li lub teeb uas tawm ua kuv ntej thiab ci rau kuv txoj hau kev. Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau ntawm Yauhas tshooj 6 nqe 63, tus Tswv Yexus hais li no hais tias, tej lus uas kuv qhia rau nej ntawd yog ntsuj plig thiab yog txoj sia. Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau ntawm Loos tshooj 10 nqe 17 hais li no hais tias, twb yog lawv hnov txoj moo zoo lawv thiaj ntseeg. Yeej muaj tseeb tiag li Vajtswv txoj lus qhia. Vajtswv txoj lus yog txoj lus cawm neeg txoj sia. Yog peb tsis muab sij hawm los nyeem Vajtswv txoj lus, peb yuav tsis pom kev rau sab ntsuj plig, thiab peb txoj kev ntseeg yuav tsis loj hlob. Vajtswv txoj lus zoo ib yam li cov zaub mov yug rau peb sab ntsuj plig. Thaum peb nyeem Vajtswv txoj lus ua hnub ua hmo, yuav pab rau peb mus nyob ze tau rau ntawm Vajtswv, thiab peb yuav paub meej paub zoo txog tus Vajtswv uas tsim peb. Tsis tag li ntawd xwb, Vajtswv txoj lus yuav hloov tau peb tus kheej. Peb yuav muaj txoj kev hlub, muaj kev zam txim, muaj lub siab ntev, muaj kev zoo siab, muaj kev kaj siab. Thaum peb paub meej thiab pom tseeb txog Vajtswv txoj lus qhia, thaum peb muaj kev nyuaj siab, kev sim siab, peb yuav tsis ntshai, peb yuav paub thov Vajtswv pab thiab tso siab plhuav rau Vajtswv, cia nws coj peb txoj hau kev. Peb yuav paub hwm Vajtswv thiab peb yuav txaus siab rau yam peb muaj. Tsis txhob cia txoj kev khwv noj khwv haus rau sab nqaij tawv los cuam tshuam rau peb txoj kev nyeem Vajtswv txoj lus. Vajtswv yeej muab sij hawm txaus rau peb ua txhua yam nyob rau hauv peb lub neej. Kuv thov caw koj hnub no los faib koj lub sij hawm los nyeem Vajtswv txoj lus, cia Vajtswv txoj lus ciaj sia rau hauv koj, koj thiaj li yuav pom thiab paub meej txog qhov koob hmoov tshwj xeeb uas yog tus Cawmseej Tswv Yexus txoj kev hlub, kev cawm dim thiab txoj sia nyob mus ib txhis rau koj. Thov Vajtswv pub rau koj hnub no kom koj hnov nws txoj kev hlub. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab koj tsev neeg.